koefisien runoff. Nah, ini juga mempengaruhi, ini juga sama sih seperti tadi. Dan tapi selain karena koefisien runoff, dia juga mempengaruhi kemampuan menyimpan airnya. Jadi air itu nggak sepenuhnya akan masuk ke sampah berubah jadi lindi. Nah, bisa jadi disimpan sama si tanah itu sendiri. Jadi untuk singkatnya, ini kan karena poinnya hanya ini ya 10% ya. Tips dari aku adalah jangan habis-habisin waktu untuk nulis panjang-panjang di soal nomor ini karena jawabannya sebenarnya sederhana. Apalagi poinnya hanya 10%. Itu. Nah, kemudian untuk faktor pemilihan teknologinya, itu kalian harus memilih berdasarkan teknis sama non-teknisnya. Dari teknis itu udah jelas ya, dari kualitas lindinya itu sangat berpengaruh sih. Ini apabila kualitas lindinya buruk, tentu saja butuh teknologi yang lebih memadai untuk mengatasi masalah tersebut. Wah, terus habis itu juga energinya bagaimana dan kemudahannya bagaimana. Sementara kalau non teknis itu ya seperti biaya dan lahan serta tenaga ahlinya. Atau sekompleks apa sih harus sampai butuh tenaga ahli yang seperti apa gitu untuk teknologi ini. Nah, sesuai Permen PU, ini juga ada di PPT tutorial Mbak Aida ya. Jadi aku ngambil dari sini sebenarnya. Itu ada 5 alternatif utama. Nah, alternatif satu 2 itu lebih sederhana. Terus, untuk yang 3 dan 4 itu lebih sedang lah ya. Atau biasanya skala kabupaten gitu. Atau skala yang nggak besar-besar amat, tapi juga nggak terlalu sederhana. Nah, sedangkan alternatif 5 ini untuk yang skala besar atau skala yang biasa jadi lindinya itu lebih ribet atau lebih banyak gitu. Nah, apa yang membedakan alternatif-alternatif ini? Yang pertama, dia itu pengolahannya pakai kolam anaerobik atau AFM. Nanti kita belajar tentang ini atau cukup dibaca saja. Sebenarnya dari PPT ini ada kok. Nanti ini apa pro and con-nya itu nanti kita bahas ya. Ini kolam AFM bisa dibaca nanti. Aku kasih juga kok PPT-nya. Terus eh, kemudian itu ada dilanjut sama biofilter itu juga dibahas nanti. Nah, terus kalau alternatif dua, dia sama masih tetap pakai kolam AFM, tapi di bawahnya itu ada constructed wetland. Jadi menggunakan tanaman-tanaman yang ditaruh di kolam gitu ya. Dan air lindingnya nanti setelah masuk dari kolam-kolam ini masuk ke constructed wetland ini untuk pengolahan secara fitoremed gitu ya. Kemudian alternatif tiga itu sudah menggunakan namanya ABR atau anaerobic Baffle Reactor. Nah, ini kan pasti reaksinya secara anaerobik. Nah, dilanjutkan sama aerated lagoon. Nah, aerated lagoon ini lebih ke ada oksigennya lebih banyak terlibat ya, karena itu lebih ke arah kolam baru dioksidasikan gitu. Jadi misalnya kayak gini ada kolam gitu ya. Baru habis itu airnya masuk, baru di sini ada ya kolam lah ya. Lalu habis itu ini ada terjadi aerasi di sini. Entah ada mesin atau dari diangin-anginkan gitu, digerakkan. Ya, intinya ada terjadi aerasi di kolam ini. Nah, kemudian untuk alternatif 4 itu kurang lebih sama. Dia masih memakai ABR atau kolam anaerobik atau AFM juga bisa jadi. Nah, tapi di sini dia menggunakan coaflow atau koagulasi flokulasi. Nah, ini aku yakin kalian sudah pernah belajar di PB PAM ya. Jadi koagulasi dan flokulasi dan juga sedimentasi untuk mengendapkan partikel flokulennya. Nah, terus habis itu yang kelima masih sama, masih koagulasi flokulasi sedimentasi, tapi dia menggunakan aerated lagoon dan juga sedimentasi dua. Nah, ini tuh lebih besar ya, berarti akan menggunakan butuh OM lebih besar, area lebih besar. Biasanya ini kualitas lindinya itu lebih buruk. Nah, kalau yang sedang ini OM-nya tidak terlalu mahal, skalanya kecil, tapi kualitasnya itu lebih buruk dari yang sederhana ini. Itu intinya seperti itu. Nah, terus kalau kalian lihat di sini akan ada perbedaan di mana eh, dari alternatif 3 dan 4 deh contohnya deh. Di sini menggunakan kimia, di sini menggunakan biologis. Kalau seperti ini pasti akan menyangkut ke kualitas dari si lindinya itu. Apa yang dari lindinya itu yang tercemar lebih tinggi gitu ya. Apakah itu organik atau anorganik atau logam atau apa gitu ya. Apapun deh itu yang akan mempengaruhi dari pengolahan-pengolahan ini. Seperti contoh di sini, ketika ada BOD-nya lebih tinggi, tentu saja pasti pakai biologis, pengolahan biologis. Nah, tapi kalau misalnya biologis atau BOD-nya tidak tinggi, ya lebih baik pakai chemical oxidation aja gitu, pakai coafloc gitu.
Terus kalau misalnya nitrogennya tinggi gimana? Nah, nitrogen tinggi lebih baik menggunakan kondisi di mana ada anoksi karena di situ terjadi denitrifikasi gitu. Denitrifikasi adalah pengolahan untuk menyisihkan nitrogen anorganik, nitrit-nitrat contohnya. Karena kan denitrifikasi, ntar aku tulis saja ya. Denitrifikasi itu mengubah apa? Mengubah N, NO3 ya, salah. Kalau nggak salah NO3 atau NO2 gitu, nitrit-nitrat lah ya, nitrat aja tulisnya, menjadi nitrogen bebas. Kalau nitrifikasi mengubah eh, ini ya, nitrifikasi itu mengubah organik N menjadi nitrit-nitrat. Intinya kayak gitu. Jadi entah ini NH4, entah ini apapun itu ya. Kalau nggak salah seperti ini. Jadi correct me if I'm wrong. Ini adalah dua proses yang sebenarnya penting supaya nanti nggak pusing-pusing. Nah, denitrifikasi itu terjadi di kondisi anoksik. Kenapa kok terjadi di kondisi anoksik? Karena nitrat ini kan NO3 atau NO2 ya gitu ya. Kan ada oksigennya. Nah, karena ada oksigennya ini, dia jadi kondisinya tuh lebih terbatas. Dan inilah yang digunakan oleh bakteri denitrifikasi. Karena pada kondisi anoksik, oksigennya itu terbatas. Atau dengan kata lain terikat sama senyawa-senyawa lain. Bukan oksigen bebas yang O2 gitu, enggak. Nah, kalau nitrifikasi, dia butuh oksigen. Karena dia untuk mengoksidasi organik ini menjadi nitrat. Seperti itu, kurang lebih secara singkat ya. Nah, belajar dari sini, kita bisa menjawab ini yang soal apa ya tadi? Faktor-faktor yang perlu diperhatikan. Oh, ini sudah terjawab sih. Nah, faktor-faktornya ya itu tadi. Ada teknis dan non teknisnya sesuai sama yang tadi. Nah, jadi ada salah satunya itu juga pencemarnya itu ya, apa saja yang tergandung di lindinya itu. Nah, karena nomor satu masih singkat, aku tahan dulu pertanyaannya ya untuk nomor dua saja, karena nomor dua itu berkaitan juga sama nomor satu. Karena nomor dua ada ini perbedaan antara anaerobik dan semi anaerobik landfill itu akan terjawab karena terkait sama teknologi pengolahannya. Jadi aku tahan dulu ya pertanyaannya ya. Yang pertama, jelaskan parameter apa yang bisa menjelaskan lindi muda, tua, sama sedang. Intinya begitu. Jadi sebelum kita membahas tentang usia muda, tua, dan sedang, kita harus tahu dulu tahap degradasi apa yang terjadi di TPA secara anaerobik. Karena TPA itu lingkungannya anaerobik. Kalau kalian lihat tumpukan sampah seperti ini kan kondisinya akan anaerobik ya, karena akan tertahan oleh tanah dan segala macam, seperti itu ya. Lalu untuk menjawab ini, berarti kita harus tahu dulu kan apa aja proses yang terjadi. Karena dari proses yang terjadi ini kita bisa tahu kondisinya gimana. Yang pertama ada tahap hidrolisis. Tahap hidrolisis adalah destruksi organik kompleks ya. Dihidrolisis menggunakan air menjadi monomer yang lebih sederhana. Apa yang terbentuk? Asam volatil, alkohol, dan CO2 dan H2. Kurang lebih kayak gitu. Tahap berikutnya masuk ke asidogenesis. Nah, asidogenesis menggunakan bakteri asid yang akan menghasilkan asam. Nah, jadi asam volatil tadi akan diubah menjadi asam organik. Tapi yang belum terubah akan terakumulasi karena prosesnya kan terus-menerus. Jadi di sini di tahap satu dan 2 itu pH pasti naik. Kemudian tahap asetogenesis, nah asam organik diubah menjadi asetat, hidrogen, CO2. pH juga, ini berkurang ya, sorry. pH itu berkurang, lebih berkurang di tahap ini. Karena asam volatil mulai berkurang, akan berubah menjadi organik, akan berubah menjadi asetat gitu ya. Jadi pH cenderung berkurang, tapi akan tetapi masih tetap tinggi gitu bahasanya. Nah, di metanogenesis lah di sini pH lebih stabil dan lebih netral juga, di mana produk dari asetogenesis tadi itu akan berubah menjadi metana atau CH4. Seperti itu ceritanya. Nah, di sini juga BOD-COD pasti akan signifikan ya. Nah, terus juga NH3 akan meningkat karena dekomposisi protein gitu. Jadi produk-produk organik N akan meningkat dan ini akan masuk ke nitrifikasi dan nitrifikasi yang tadi juga aku sebutkan. Lalu kalau gitu kalau kita lihat parameternya satu-satu dari usia-usia itu
bisa dengan kata lain kita deskripsikan tahap metanogenesis ini terjadi saat kondisi tua atau mungkin sedang juga bisa. Hidrolisis itu tahap muda dan juga asidoaseto itu yang sedang ya, atau mungkin bisa aja juga aseto itu tua gitu. Jadi sebenarnya kurang lebih menyesuaikan gitu ya. Nah, kalau gitu pengisian BOD ya sudah pasti tertinggi pas saat dia keluar. Ketika usianya lindinya makin tua, BOD kan akan semakin terdegradasi oleh bakteri, baik bakteri indigen ataupun eksogen, tapi biasanya indigen. Kecuali ada pengolahan lebih lanjut, menambahkan bakteri eksogen, itu akan menjadi bioaugmentasi namanya. Jadi nanti lindinya akan lebih terdegradasi, tapi umumnya BOD akan tetap menurun seiring berjalannya waktu. Nah, kalian kan ini mau TA ya. Nah, perlu kalian ketahui buat yang ambil TA-nya tentang air-airan nih, bahkan juga pas saat pengambilan sampel, apalagi kalian mau menganalisis COD, itu perlu penambahan asam hingga pH-nya 2 atau pH asam lah. Jadi biasanya menambahkan asam ini loh, asam apa sih namanya? Asam sulfat ya, asam sulfat yang pekat gitu ya, agar pH-nya 2 supaya apa? Supaya bakteri-bakterinya di sana bisa mati dan juga tidak ada terjadi proses degradasi secara biologis. Jadi nilai BOD yang didapat itu nilai BOD dan COD yang didapat itu lebih terjawab lah ya. Tapi kalau BOD nggak ditambah sih. Yang biasanya itu buat nganalisis COD harus diawetkan dulu sampai pH 2. Kalau BOD itu ya memang harus saat itu juga dianalisis biasanya. Jaraknya 2 harian. Nah, kurang lebih kayak gitu. Jadi secara udah jelas BOD COD itu memang akan terdegradasi semakin lindi bertambah usianya. Nah, pH ini unik karena pH tadi seperti yang aku bilang ya, tahap asidogenesis akan menyebabkan dan hidrolisis juga akan menyebabkan usia pH-nya itu akan naik akan asam lah ya. Jadi usia muda akan memiliki pH asam dan usia medium akan ya pH-nya mulai naik dan usia tua itu atau tahap metanogenesis tadi pH-nya akan basah. Ya basah benar. Netral menuju ke basah, sedikit alkali di situ. Nah, ini terjawabnya itu di lindinya karena lindi kan merupakan produk dekomposisi juga ya. Jadi dengan mengukur pH lindi kita akan tahu pH dari degradasinya itu sendiri, pH dari timbunan sampahnya. Kemudian untuk nitrogen organik terutamanya itu sebenarnya unik juga karena di sini nitrogen organik muda itu akan lebih tinggi daripada tua. Karena dalam sering berjalannya waktu eh, nitrogen yang hadir itu masih dalam bentuk amonia dan ketika tahap metanogenesis amonia itu akan tinggi itu. Sebentar. Nitrogen organik, oke, maaf ya. Total nitrogen itu kan ada dari organik dan anorganik kan. Nah, ketika di organik itu eh, disebutnya apabila ditambah dengan NH3 atau amonia, ini disebut dengan total kejehdal nitrogen. Nah, ketika awal-awal itu tuh harusnya sih masih tinggi kalau aku tulis di sini ya. Sering berjalannya waktu nitrogen hadir ya. Nah, jadi pada usia muda amonia itu akan tinggi kan. Nah, kita sorry sorry maaf, aku nggak fokus. Ketika tahap metanogenesis amonia itu akan tinggi. Karena tadi aku sudah sebut ya di sini NH3 meningkat karena ada dekomposisi protein. Oleh karena itu amonia kan termasuk ke organik. Nah, jadi ini sebenarnya kebalik. Maaf sekali. Jadi yang tua akan memiliki, oh ya benar deh, ya tua akan memiliki proses nitrogen organik yang lebih tinggi karena amonianya di sini terbaca tinggi gitu. Terus kalau amonia gimana? Amonia ya udah sama kayak tadi. Ini hapus aja ya. Sorry banget. Nah, kalau nitrogen anorganik seperti nitrit nitrat gimana? Dan juga TKN ya seperti contohnya ya. TKN itu oh ya BTW anorganik itu ini sih termasuk nitrit nitrat.
Jadi aku pernah dengar sih dari Pak Adi kalau PKN itu kan organik. Nah, nitrit-nitrat itu enggak, itu termasuk anorganik. Oleh karena itu aku sebut di sini kalau nitrogen anorganik ketika kondisinya anaerobik harusnya kan akan menyebabkan denitrifikasi anaerobik atau ini ya anoksik ya. Jadi akan menyebabkan terjadinya denitrifikasi, tapi lebih ke arah anoksik sih dan juga TPA itu lebih ke anaerobik anoksik juga. Nah, ketika denitrifikasi terjadi, nitrit-nitrat kan akan lepas menjadi nitrogen. Oleh karena itu, kondisinya itu sebenarnya tidak stabil untuk anorganiknya nitrit-nitratnya itu. Seperti itu. Jadi kalau misalnya melihat usia tua mudanya, itu sebenarnya nggak berpengaruh karena ya selama ada selama ada nitrogen organik yang bisa berubah menjadi nitrit-nitrat, ya akan terjadilah denitrifikasi dan juga nitrogen bebas akan terjadi. Intinya mengikuti yang di atas ini juga gitu loh. Mengikuti nitrogen organik dan juga amonia. Nah, ini aku hapus aja ya, karena tadi aku ada salah. Oke. Nah, terus habis itu kalau menjawab A, jelaskan parameter apa yang bisa menjelaskan karakteristik usia muda, sedang, dan tua. Kalau aku akan jawab pH, karena pH akan lebih terkait dengan ini, proses dari hidrolisis asido dan aseto serta metanogenesis. Kalau nitrogen-nitrogen ini akan menyesuaikan juga tergantung komposisi sampah dan juga bagaimana gitu ya. Tapi yang sangat menjawab dan pasti itu pasti pH. Karena kalau yang nitrogen ini ya tergantung dari sampahnya itu sendiri gitu. Nah, jadi kalau aku jawab yang B, jelaskan juga perbedaan karakteristik ini dalam 4 fase degradasi sampah di landfill. Ya udah perbedaannya ya itu tadi ini. Ini udah menjawab A dan B sih sebenarnya. Kalau yang pertama jawabnya parameter apa? Ya pH. Kalau B, kenapa kok pH? Karena ini, karena tahap-tahapan intermezzo ini. Kalau mau jawab yang nitrogen dan amonia juga nggak apa-apa. Tapi nanti ini aku kaji ulang deh. Aku perlu belajar lagi karena ini terkait sama TA aku juga. Jadi aku tutup dulu ya untuk ini. Nanti setelah sudah selesai, aku kan kirim nih PDF-nya ke Adkesma. Nanti aku kirimnya sudah fixnya gimana. Oke, kemudian eh, untuk C, jika dikaitkan dengan karakteristik lindi, perbedaan antara kondisi anaerobik dan TPA anaerobik dengan TPA semi aerobik landfill atau anoksik ini ya, serta apa yang membedakan kedua proses ini dalam perencanaan pembangunan TPA. Nah, landfill anaerobik menggunakan sistem dekomposisi tanpa oksigen. Nah, jadi 4 fase yang intermezzo tadi itu akan terjadi. pH akan rendah, kondisi amonia dan produksi gas metana juga akan tinggi, tapi ini kan gas metana ya, gas yang nggak berhubungan sama lindi ya. Nah, tapi kondisi amonia pada lindi akan lebih tinggi dari nitrogen anorganik karena tidak ada denitrifikasi. Karena karena kondisi anaerobik itu kan tadi aku bilang ya sudah ya, kalau di dalam sini denit itu terjadi pada anoksik. Nah, pada TPA umumnya itu sebenarnya punya zona uh, anaerobik dan juga zona anoksik gitu ya. Nah, jadi ketika di fase anaerobik saja nih benar-benar kita berbicara tentang anaerobik nggak ada tuh sama sekali oksigen, ya berarti denitrifikasi akan sulit terjadi sehingga nitrogen anorganiknya, nitrit-nitrat itu akan lebih banyak. Nah, terus habis itu kondisi amonianya gimana? Ya udah lebih ya susah juga karena amonia akan tetap jadi amonia, tidak akan teroksidasi. Kan amonia akan teroksidasi menjadi nitrit-nitrat ketika ada oksigen. Kalau nggak salah seperti itu ya, please correct me if I'm wrong. Sedangkan semi aerobik atau anoksik itu sebenarnya tengah-tengah antara anaerobik dan anaerobik dan aerobik. Nah, sebenarnya pada area ini aerob jadi pada tahap ini sebenarnya eh, landfill pada umumnya itu mempunyai kondisi anoksik. Jadi sebenarnya nggak sepenuhnya akan anaerobik seperti ini. Nah, tapi kalau di sini kan ditanyanya apabila anaerobik benar-benar nggak ada oksigen gitu ya. Nah, dibandingkan sama yang anoksik, ya tentu saja di sini akan bagus dong. Bisa terjadi nitrifikasi, bisa juga terjadi denitrifikasi. Nitratnya akan berubah juga menjadi ini, apa namanya, menjadi N2 gitu, nitrogen bebas. Nah, kalau di sini nitrogen anorganik itu sebenarnya bisa terjadi kan
bisa terjadi lebih tinggi dari organiknya. Intinya anorganik lebih tinggi dari organiknya. Karena yang anorganik pun juga bisa lepas menjadi N2 sebenarnya. Tapi di sini membahas dari nitrifikasinya itu amonia hingga menjadi nitrat. Nah, pH akan lebih tinggi dari anaerobik karena proses-proses ini juga nggak akan terjadi. Kemudian, apa yang bisa ditarik kesimpulan dari eh, jenis landfill ini? Yang pertama adalah pertimbangan membangun TPA, di mana akan mempengaruhi kualitas lindi yang dihasilkan. Nah, jadi teknologi pengolahan lindinya juga akan mengikuti, seperti contoh tadi. Kalau misalnya ya di sini nitrogen apa nitrogen ininya sih nitrogen organiknya lebih tinggi ya, ya pastinya ya udah gitu. Pasti pengolahannya itu lebih beda dari yang anoksik. Kalau yang anoksik kan akan lebih banyak nitrit-nitrat. Udah pasti pengolahannya itu lebih membutuhkan kondisi yang anoksik juga. Tapi kalau yang anaerobik karena banyak yang organik, maka pengolahan lindinya akan memiliki banyak eh, banyak ini banyak apa ya? Kondisi di mana bisa menghancurkan nitrogen organik. Eh kira-kira bingung nggak ya sama penjelasanku? Apakah ada yang ingin ditanyakan atau aku mungkin ada miss gitu? Gimana? Apakah ada? Oke, sementara aku akan anggap itu nggak ada. Oke, kita lanjut nomor 3 ya. Nah, TPA di Kabupaten X akan menghasilkan lindi dengan karakteristik sebagai berikut. Disebutkan TPA kabupaten. Berarti skalanya nggak begitu besar kalau kita bisa interpretasikan ya. Unit operasi apa yang dapat digunakan untuk mengolah lindi? Nah, kita lihat dulu. Pertama, dari parameter ini apa yang oke? pH oke, sisanya tidak. Berarti pH-nya kan hasil sesuai sama baku mutu ya. Yang ini enggak, ini enggak, ini enggak, ini enggak. Tuh. Maka diperlukan penyisihan polutan organik karena kebanyakan organik ya dari BOD COD dan juga padatan. Padatan itu TSS-nya. Nah, sesuai lampiran 3 Permen PU yang tadi di atas, kita bisa memakai alternatif 3 atau 4 karena di sini bisa dilihat ya kualitasnya itu sebenarnya nggak buruk-buruk amat sih. Kalau aku lihat hanya bedanya sedikit aja cuma 2 kali lipatnya. Mungkin COD-nya lebih tinggi. Nah, akan tetapi di sini skalanya kabupaten. Jadi kita bisa menggunakan alternatif 3 atau 4. Terus harus pilih yang mana? Dari 3 dan 4 itu. Nah, tadi 3 itu anaerobic buffer reactor plus aerated lagoon. Sedangkan alternatif 4 itu coaflow-nya ada coaflow dan sedimentasi serta kolam anaerob atau ABR. Ini kolam anaerob atau AFM lah ya. Oh, ini ada pertanyaan. Mas, landfill semi anaerobik O2-nya dari mana ya? Nah, jadi begini, Dio. Jadi kan aku tadi sudah sebut ya, kalau misalnya sebenarnya pada TPA pada umumnya itu, bahkan TPA kalau kalian kunjungan ke TPA nih, sebenarnya kondisi yang terjadi itu ya semi aerobik karena jarang TPA itu sudah benar-benar menggunakan sistem sanitary landfill. Jadi ketika proses sanitary landfill itu kan cenderung anaerobik ya. Nah, kalau misalnya di kenyataannya yang sering terpakai itu adalah control landfill. Nah, kesimpulanku adalah ketika ini kontrol kan diisinya tanahnya itu nggak setiap hari ya, akan menyebabkan kondisi di mana oksigen itu bisa masuk ke dalam tumpukan sampahnya. Nah, area itu yang aku sebut sama area semi aerobik gitu. Sedangkan kalau anaerobik itu lebih ke terjaga banget setiap hari dia ditutup jadi supaya oksigen yang masuk juga terbatas. Jadi seperti itu untuk aerobik. Jadi lebih ke arah ketika tanah itu tidak menutup si sampah, akan terpapar oleh oksigen. Dan ketika terpapar oleh oksigen akan menyebabkan kondisi yang semi aerobik tadi. Atau bahkan open dumping. Open dumping juga kan tanpa tanah tuh. Open dumping akan menyebabkan eh, oksigen masuk. Kalau kamu pernah lihat di TPA-TPA, itu ada namanya ekskavator di atas sampah-sampahnya itu. Jadi ada gunung sampah, nih ya, ada gunung sampah. Nah, bahkan di sini tuh ada ekskavatornya. Biasanya ada jalan gitu ya. Ada ekskavator di sini. Nah, di sini kan akan
mengorek-ngorek gitu ya supaya naruh sampah juga. Kan oksigen bisa masuk di situ. Nah, inilah kondisi di mana aku sebutnya sebagai kondisi semi aerobik gitu. Kaitkan aja sama proses terjadi proses nitrogen itu tadi, di mana anaerobik kan pasti akan ya udah yang organik akan eh, terjadi ya yang organik akan susah menjadi organik. Kemudian kalau yang semi aerobik lebih gampang si organik itu berubah menjadi anorganik. Oke, dia semoga menjawab ya. Kemudian kita bahas lagi tadi lanjut ke sini ya. Sorry, lompat lagi. Nah, terus habis itu kita sekarang bingung nih, mau bahas yang mau pakai yang ABR atau yang pakai coaflow. Kalau kalian sadar, ini tuh lebih ke pengolahan biologis. Nah, kalau yang ini pengolahan kimia dengan biologis. Nah, kalau seperti itu berarti kita harus melihat pencemarnya, pencemar si organiknya itu. BOD per COD rasio. Nah, kalau kita hitung BOD per COD rasionya, kira-kira berapa? BOD-nya itu di sini ada 300 dibagi 1.100. Ini apakah menghasilkan di atas 0,5? Nah, kalau dihitung di sini tuh kalau nggak salah berapa ya? 0,277. 2727 kalau nggak salah. Ini kan menandakan ini di bawah 0,5 kan? Di bawah 0,5. Nah, berarti dengan kata lain, parameter pencemaran secara biologis itu lebih organik yang bisa didegradasikan secara biologis itu lebih sedikit dibandingkan yang yang nggak bisa didegradasi secara biologis. Intinya seperti itu. Nah, oleh karena itu, karena kurangnya biodegradable-nya, maka lebih baik pakai alternatif 4 secara kimiawi. Atau bisa jadi juga ditambahkan unit lain sebelum unit biologis itu. Tapi kalau di sini secara alternatif pakailah cover dan sedimentasi atau kolam ditambah sama kolam-kolam ini. Nah, tadi aku udah tulis bilang ya, BOD-CAD yang tinggi menandakan rasio lalala ini silahkan baca. Kalian juga pasti akan baca ini juga. Kemudian untuk unit operasi yang dipilih alasannya apa? Ya udah alternatif 4 tadi bisa dipilih. Tapi dari unit alternatif 4 ini bisa memakai kolam apa? Atau pakai ABR kah? Atau pakai anaerob kah? Nah, karena di sini total nitrogennya juga tinggi, maka di total nitrogen itu kan tadi sudah aku sebut ya, ada organik dan anorganik. Nah, kita nggak tahu yang tinggi itu apa. Apakah organik, apakah anorganik. Nah, either of them, apapun yang tinggi, sebaiknya kalau seperti itu pakailah yang bisa memiliki kondisi di mana semuanya itu ada. Di sini ada kolam AFM, kolam anaerobik fakultatif maturasi. Di situ kan kondisinya campur-campur ya. Nah, lebih baik pakai itu saja daripada ABR yang sepenuhnya anaerobik. Nah, terus kemudian di sini jadi aku pakai alternatif 4 terus diagram airnya udah bikin aja. Dari sistem penyaluran lindi yang kalian pilih itu, kemudian dari ke kolam penampung lindi, kalau biasanya sih ada sih selalu. Kemudian koagulasi dan flokulasi aku yakin ini sudah kalian pernah pelajari ya di PBPAM itu sama. Ditambahkan ada baku bubuk koagulan. Nah, ini juga banyak TSS-nya. Jadi dari sini akan bisa menjawab juga kenapa kalian memakai unit koagulasi flokulasi karena banyak di sini TSS bisa di reduce di sini. Makanya ada sedimentasi juga. Dan kemudian pilihlah AFM. Di sini aku coret aja ABR-nya ya. Kemudian effluent. Nah, untuk yang nomor 3 ini kira-kira bisa menjawab nggak ya? Apakah ada yang ingin ditanyakan? Oke, kalau nggak ada, aku lanjut dulu ya. Nah, evaluasi kualitas lingkungan ini penilaian sih ini ada di minggu ke berapa? 13 mungkin. Di mana di sini tuh ada dikasih juga kalau di soal kalau misalnya closed book ya. Nanti akan dikasih tabel ini. Kalau misalnya open book ya kalian berarti harus bawa sendiri. Jadi di sini aku jelaskan dulu ya.
untuk menghitung integrated risk based approach, itu kalian harus menghitung penilaian-penilaian dari tabel ini dibagi menjadi 3 bagian utama. Yang pertama adalah tabel kriteria tempat TPA-nya itu sendiri. Ini ya. Kemudian yang kedua adalah karakteristik sampah di TPA. Yang ketiga adalah karakteristik lindi. Dan semua itu apabila ditotal, itu harus dicocokkan sama penilaian indeks risiko. Apabila total yang dihasilkan dari ketiga itu di bawah 300, maka rendah. Apabila 300-600 itu masuk sedang dan tinggi itu 600, di atas 600. Lalu habis itu kalian cocokkan aja. Kalau misalnya rendah ya berarti rehabilitasi atau bisa jadi sampai penutupan. Kalau misalnya nggak bisa dimaafkan juga ya penutupan. Kalau sedang ada penambangan baru sebelum rehabilitasi. Kalau sudah sangat tinggi udah pasti harus ditutup, udah nggak bisa lagi ditambah di situ. Nah di sini kita udah tahu buat kriteria pemrosesan tempat akhir nilainya 320. Terus nilai total penilaian karakteristik sampah yang kedua ini berapa? Ada 150. Nah, yang parameter lindinya berapa? Nah, itu kita nggak tahu karena kita harus hitung karena ada data nilai BOD, COD serta TSS serta TDS, sorry. Nah, udah kita hitung aja di BOD-nya itu berapa. Kan sudah diketahui ya. Nah, untuk penilaian ini kita harus menilai dengan interpolasi indeks sensitivitasnya. Dari situ, dari nilai indeks sensitivitas ini dikalikanlah sama bobot. Nah, hasil dari perkalian itu dijumlah, itulah nilai yang akan ditambahkan untuk mencapai penilaian indeks risiko ini. Ayo kita hitung aja deh. Rumusnya adalah Y sama dengan Y1 tambah X min X1, Y2 Y1 X2 min X1. Pasti kalian bertanya apa ini? Y itu adalah hasil interpolasinya, jadi nanti hasil indeksnya ini. Kemudian Y1 adalah rentang indeksnya. Jadi kalau misalnya 0,25 sampai 5 nih misalnya ya, kan COD-nya tadi berapa? Saya COD-nya kan 1100. Nah, 1100 itu masuk rentang yang mana? Kotak yang mana? COD masuk ke di atas 500 ini. Berarti masuk kotak yang sebelah paling kanan ini. Berarti nanti Y1-nya adalah 0,75 karena awal, Y2-nya adalah 1. Kemudian X1-nya apa? Nilainya. Nah, kalau si COD tadi kan kita tahu nih COD-nya X1-nya itu adalah awalnya berapa? 500 kan? Nih, 500 ya. 500. X2-nya, nah karena 500 ini nggak ada ininya ya, nggak ada batasannya, sesuaikan sama baku mutu. Bukan sesuai sama baku mutu sih. Sesuaikan sama si lindi kualitas itunya, data data asli kalian. Karena di sini yang paling kanan itu kan nggak ada batas atasnya ya. Kalau nggak ada batas atasnya, berarti masukkanlah nilai lindi kalian itu sendiri. Nah, baru X itu juga data asli. Sebenarnya kalau misalnya dapatnya itu di kotak yang ini, saya contohnya TDS ya. TDS kan nilainya 2800 ya. Nah, 2800 kan masuk ke rentan ini. Berarti nanti X1, X2-nya adalah 2100 hingga 3000. X-nya yang kalian masukkan adalah 2800. Nah, terus habis itu ya kalikan aja deh. Habis itu dikalikan sama bobot. Nah, terus berarti kalau BOD itu perhitungannya masukkanlah 0,75 tadi kan sebagai ini ya, sebagai Y1, baru Y2-nya 1, baru X1-nya adalah BOD berapa? 100. Ini baru habis itu X2-nya berapa? Nah, itu kan karena nggak ada batasannya, berarti masukkan data asli kalian yaitu 300. Dapatnya 1. Oh iya bener aja berarti di sini memang sudah dapat indeks yang paling tinggi gitu, 1 gitu. Nah, 1 ini kalikanlah sama bobotnya. Bobotnya ada 36. Berarti 1 kali 36 dapatnya berapa? 36. Udah jelas. COD-nya juga sama, dihitung dengan metode yang sama, TDS-nya juga. Nah, di sini dapat indeksnya 0,44, 5,72. Sehingga apabila nilai ini ditotal, dapatlah total nilai karakteristik lindi untuk yang
bagian 3 ini. Nah, ini apabila ditambah dengan ini tadi, parameter kriteria TPA dan juga total penilaian sampah, ketika di total, inilah nilai yang akan digunakan ke sini. Ini tadi parameter TPA ya. Apa sih namanya itu? Kriteria TPA. Tulis saja biar nggak lupa. Kalau yang 150 ini adalah tadi kualitas karakteristik sampah. Dan yang 60,72 tadi itu karakteristik lindi. Dapatnya 530 berarti masuk sedang. Keputusannya apa? Dibutuhkanlah penambangan, rehabilitasi, dan juga penutupan. Oke, selesai nomor 4. Apakah ada pertanyaan? Oke, nggak ada. Lanjut nomor 5 ya, terakhir. Nah, terdapat layout TPA seperti di bawah ini. Nah, kalau sesuai ini, TPA-nya nggak disebutkan ya, TPA ini jenis apa, maksudnya apakah dia termasuk sanitary landfill atau controlled landfill, kita nggak tahu. Yang kita tahu adalah letak posisi IPL-nya dan juga konturnya. Nah, dari sini, kalian bisa asumsikan nilai apapun yang berikutnya akan muncul. Karena yang ditanyakan adalah tentukan letak sumur pantau serta alasannya untuk poin B. Ini ada di PPT minggu ke-10, di mana lokasi sumur uji harus terletak pada sebelum lokasi penimbunan sampah atau pada area pos jaga sama area setelah penimbunan atau setelah IPL. Nah, terus penempatan lokasi harus tidak berada pada daerah yang tertimbun sampah gitu ya. Jadi memang benar-benar harus sebelum dan sesudah. Nah, terus jumlahnya berapa? Nah, ada di sini sumur pantau ini perbedaan di lahan uruk terkendali atau kontrol landfill sama sanitary ya. Ini tadi kontrol, yang ini sanitary. Nah, untuk yang kontrol itu cukup 2 saja. Nah, kalau yang ini, yang sanitary itu butuh 5. Nah, 5-nya itu di mana? Satu di hulu sama, 5, salah, sorry, sorry. 4. Butuh satu di hulu sama 3 di sekitar di hilir lah bahasanya ya. Nah, terus habis itu penempatannya di mana? Nah, sekarang kalau gitu sekarang asumsi aja. Pertama, asumsi bahwa TPA tersebut control landfill. Karena datanya juga nggak jelas gitu. Mana yang termasuk daerah mana gitu. Itu control landfill aja, jadi butuh 2. Nah, yang pertama, kita lihat dulu arah aliran tanahnya juga nggak dikasih tahu. Tapi di sini ada informasi bahwa area sini lebih tinggi dan juga mengarah ke 175 ini selalu masuk ke IPL. Seperti itu. Berarti titik sumur pantau yang hilir itu selalu setelah IPL. Bisa jadi di sini. Letakkan saya di sini. Hulunya di mana? Harusnya dekat area pos jaga, tapi kita nggak tahu area pos jaganya di mana. Sedangkan yang tinggi itu terletak di daerah sini. Jadi kita tulis aja di sini dengan asumsi bahwa di sini adanya pos jaga hulu. Dan masuklah ini masuk ke area area si TPA-nya itu sendiri karena memang benar-benar data yang didapat juga nggak jelas kan, masih belum jelas. Jadi semuanya masih bisa diasumsikan. Lalu untuk alasannya seperti yang aku bilang tadi, karena harus terletak di hulu dan di hilir, terus habis itu kontur aliran tanahnya juga dianggap dari yang tinggi ke rendah. Sudah pasti selalu seperti itu. Nah, udah deh selesai jawabannya. Untuk PAS ini udah selesai sih. Mungkin tadi aku harus perbaiki yang ini ya, yang nitrogen tadi. Untuk pastinya gimana, aku nanti tulis aja di sini. Lalu aku kirimkan ke Adkesma. Apakah ada pertanyaan dari teman-teman? Gimana? Apakah dapat dipahami? Oke, aman ya. Oke, nanti aku kasih sama PPT ini. Nah, di PPT ini juga lebih jelas sih terkait yang IPL.
alternatifnya apa saja, perbandingannya pro and con-nya, baru kolam AFM itu gimana, kolam AFM itu gimana. Nah, ini tadi aerated lagoon ya yang aku bilang ya. Jadi memang bergerak dan secara biologis. Nah, kalau yang ini Mas Balance ini, aku rasa harusnya tidak sampai sini sih. Tidak sampai sini perhitungannya karena materi di kelas harusnya juga tadi aku udah tanya harusnya nggak sampai sini. Jadi nggak disuruh sampai mendesain IPL itu sendiri. Nah, tapi kalau misalnya open book, sebaiknya dijaga-jaga di bawah aja ini PPT ini karena di sini ada kriteria desainnya. Jadi ini ada contoh perhitungannya gimana gimana gimana. Nah, ini tadi indeks itu ya, penilaian resiko. Sama yang terakhir itu ada penambangan dan rehabilitasi. Nah, kriteria perlakuannya gimana gitu. Penambangan itu gimana? Itu aja sih, bisa dibaca atau dicari tahu lagi aja sendiri bisa. Oke, sudah amankah ini? Kalau udah aman, ayo ketik satu teman-teman. Seperti satu atau mungkin ada pertanyaan bisa disampaikan di kolom chat aja. Oke, oke sudah. Anu nih sepertinya sudah sangat paham ya. Maaf ya kalau aku agak berbelit tadi jelasinnya karena ini juga berkaitan sama berkaitan sama ini sih, sama TPA kan susah juga ya sama kenyataan, sama teori juga agak beda pasti. Oke, mungkin itu aja berarti Mbak Atkesma, Mbak Alvina ya. Aku stop share ya. Oke, Mas.